Kedam tang pre ni phai sir kebarni karbilo charlia song langkai langso ro tumpen inghana dong kangbura be pathok lamalong ingdeng isi mahang ke thek arni aliralon pen katalon pon langkai langso hawarta bangbang adima sonching thurdu nangji lo charli paprang du nangji pu akemang ke dopensi karbilo charlia song inglong pho langkai langso ro amahang pathek ponlo adaba por pen song alama ing thur pon da phi chiki mojai mekta pedopon Lapante, Radamai Pisitame, KSA, Langkai Langso, Romai Pu, Komol Singh Bepen, Mai Chari Ponsi, Mai Ke Phalam The, Kongchun Bang, Dilip Kram Sapensi, Parjupon. Sonsi Aluhisar Poman Pen, Karbilo Charlia Song, Tiripi Chunbang Budho Terang, Dipu Regional Committee, Maipu, Liton Singh Timung, Borlang Phera Road Chunbang, Mongol Singh Terang, Anparta, Arlong Pharla KCS Unit, Lapente, Penangan Rongasar, Lapen, Rongaratung, Chetongdun. Sonsi Metric Higher Secondary BA BCom BSc Sadlang ki undun tangatuma phan karcho jaimekta pamanpon anparta prabjin pen tovar longle pata school than bangai hui nang piserak nang ji pusi langkai lang so mai phu kolom sing be chunbang dilip kramsa dun mai phu dor sing be tumpen karbiang autonomous council kachari Dr Tuliram Ronghang lapen team karbiang long atuma phan kachuningri pedopon pen school abang usna mela sonak thaglo nilitum teacher apan ke nilitum kechok che ko ingtumte Athe dak lukela teacher ke avede tapo akhelo pen sike bang aisila da lasi akhelo pen tum dadak regularly ke bang ji bulote towar bang kenang so towar avia joine sila tum bang be thekede luk bang si nili bang pachni dun kang tum no dak pen lasi school ke pa messenger bhan bang ke nili tum KSA pen ta bor ike bor idun lo we fees dame aprang sila towar bang nang bunai piasonte lalo bode nili tum la teacher atum han bustame nili tum ulong po Nanglitum tuar ke mesen lo kopi bosina tum bang bede non ke nelitum yo se master aphan pu bulote koi bosina nelitum bang ber bede lo bulote tuar aphan koilo kiti tuar henoda ke kosolo tum arbi ke jang kosolo tum bang theklo la bang koilo kiti la si prabjin pen neli chuni rigang tum bang ke karbeng long tamas council ACM Dr Tuliram Ronghang saraphan nelitum langkai jan habar aphan nang jinsora prabjin pen tuar abang nang bonai piasonte pusinili Chuning ripon lo. Iltum langkayan ke kahai lo adim ke kali. Dak 5 kilo pen nang lang lo jen niltum ladakan ke ahoyan toklok ke niltum ke kilometer ingkoi rapo baksi doi. Sita me towar bang ke non puta theklong nilang. Kasi nilitum tim kar biang long phan kachuning ri bang ke lapulo. Nilitum man ajat akisung le nang rap bre kusita me kota pen la pen and la towar bang nang munai piasonte kusin nilitum non dak langkai langso sabrans pen tim kar biang long bhan ke nilitum kachuning ridun ke land News Report Karbiang Long Live